Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor nam óilde Enamul Hasan, añí Bormar Mondur uttoror Boli Bazaror ede kemp 9 or mazé así. Toi thaim ó céc óiye, beggúnottú boi táikke deri ór. Toi beci bák hotá hoói félaiye. Toi añára aijja en ekkán mojlis zennán nizor zuban nor ekkán mojlisor mazé aijja beggún házir óiyore ar dawot diyé de nana, cúkuriya. Añára fissá, Rohingya fissá tarikor uzu zai sailé, añára bafdada ókkole Bocá Aung San or hañsé átiyar lana cá goijjíl de thaimor mazé bout demand ókkol, aros ókkol goijjíl de asé. Ér bútore ekkán aros, zennán niki añára Rohingya zuban, Urdu zubanoré Rohingya zuban hísabe gorí de hotá na. Zate tamai ummati zehón cúre no lo, to bout bafani itara tor hotá ekkán ekkán hoi felaile hon he. Aijja e nosolottú neeli. Decóttu dafai de, dafai baade iyóre, kempor mazé aiyóre, nizor zubanoré lekár mazé liyai faijjí de ekkán kamiyabi. Tarare bout zuban ibá dóngco goríbolla Bormar militeri ókkole bout kucíc goijjé de asé. 1964 or mazé Rohingya zuban ibá Thailanda báca hísabe rakíl de tu, Myanmar te Bormar radio ttu no, ek sópta duibar, duibar dóre hoitó. Ibá ódde bondó gorí diyé. Yá zaiyóre Rohingya zuban ibá añzi zaibolla hoiyóre nathal ókkol Rohingya farar mazé mali gólai diyé. Foroborti zaiyóre Rohingya zuban loiyóre asé de farar nam ókkol bodoli di félaiye, Bormisor liyai. Tin beggún sailé, zuban ibá añzai félaibolla kucíc goijjé de ekkán, Bormar militeri ekkán kucíc. Kintu kamiyab no ówa. Añára ze zubanoré dóri táikki, zuban hoddé beci dhoóñr hotá. Siriyar rifuji ókkolore añárar nana zodi Arkan decór mazé aiyóre bocobac goijjé rifuji kempor mazé, ítara decót ferot giyé fuainne Siriyattú decót táki giyé de hoddún, Siriyar decót táki giyé de hoddún fuain asé de nine, kempottú giyé de fuain indin loiyóre hotá hoité muckil ói zagói. Añára ettú zodi Rohingya Arkanot zaiyóre, Arkanot mazé táki giyé de Rohingyare alosona hoilé buzíbo no hono, ítara buzíbo no hono. Same sis endilla Siriyar fuain loiyóre óiye. Sátala mesal añára dhoóñr óiyi, añára alosona no buzíle biyasona hoi fariyum ítara. Yá kempor mazé gurattú tái dhoóñr óiye de fuain indine alosona fúinne, 20 thiañre 20 thiañ fúinne, andare dhim fúinne, tarattú ín zehén mazé lagiyé. Zosólar mazé añárar ín repatriation óibo, Arkanor mazé táki giyé de fuain indinle hotá hoité hoité muckil ói zaibo. Siriyar rifuji indine ze tarare rifuji indinore rifuji kempot accíl de thaim mazé háiddo dil, racon dil, ze modot goijjíl NGO indinore wafes kes baibolla de saiyé. Tuáñra mani añárar zubanoré dóngco gorí félaiyo. Etto ekkán dhoóñr zuban. Te Bormar mazé hoó sabe beci, lumiyo beci, beci dhoóñr hotá nan. Elóm no tákle de koumi nái hoódde endilla. Tarfor báca ibá óile Indo-Aryan, hoddúr uggwá bácattú lami aiccé uggwá báca. Asto Razu mazé lot faiyé de, Ananda Sandaya Chausa hoódde fattór mazé leká asé de ibá Rohingya zuban. No leká loire kuroilla ikká use óibo. Te hoité sailé, añí Rohingya zuban loire ham goijjí de 2-3 bosór óiye, uggwá tarikor duwá boi nalai bola saidde aijja uzu 2 bosór 8 mac fúti óiye. Hosto zagói añárattú. Añárar zuban zehón lekár mazé nái, bura manúic tuwa fore. Beci bura óiye de, endilla bura maincór hañsé zaile, yó uggwá dhamake has no de, fora zagói. Iín tuwai ferai ainte beci muckil zagói. Uggwá duwa fatal fatal boi no laite 2-3 bosór lagi zagói hoile, kiyólla añárattú leká no accíl de tolla. Te aijja refugee camp ot aiyóre bosabas gorí de time mazé Rohingya zubanor leká ibáre aijja saile alhamdulillah bout Rohingya ókkol zane. At least añára hoigani 10% Rohingya cótkora 10 zone zane, cíki aiyé. Toi ennan ekkán kamiyabi añáralla. Yá 3-4 bosór age Thailand ot uggwá NGO ye uggwá gura cemikká project training or uggwá module, ibáre Rohingya zubanor mazé aníbolla hoiyé. Keén gorí ere Rohingya camp or mazé bout Rohingyare ítara zana saiyé, tuáñra training ibá añára Rohingyare dito mone hoó de tolla, Rohingya zuban zanibo, tiañ hom de tolla, fakkai, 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 sadde añárar hañsé asé. Toi ahir en time mazé añí no zanitam. Toi ekkán ar uggwá NGO ye Rohingya zubanore lekáre dam diya yeren hoile, añára dam no diren hoile ekka giya mikká oren hoile, añí kucíc gorí project ibá gorí dilam da. Toi hoite hoite, hár ekzon, ehón Rohingya zuban ibá foré de madrasat becbák moliyainne. Ibá to cúde madrasar moliyainor báca no, ibá fottí zonor, fottí Rohingya zuban, fottí zonor hók, fottí zonor to uzar gorá zana foribo, lekí zana foribo. Añára cíker de ítara cíker, cíkka ói giyé de ítarattú báfa emman táka foribo de añára e báca ibáre keéngorí fottí zonor hañsé foóñsaiyum. Ar uggwá Rohingyattu ennan kucíc táka foribo de añára nizor bácare keéngorí cíkiyum hoddé hoddé. Toi bout kessú accíl, añí hono ready no accílam, ki hoiyum de nan, Asim aiccí hoiyé, añí toi becbák hotá hoi felaiyé, ar deri ói zehón ói giyé, kessú búl túl óile maf gorí diyon, eddúr mazé céc gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.